Batibat. Tinapalabas nabang-aran ni Bituan iti panagsubli ni Saro nga asawa na. Kabayatan na agtultuloy met ti panangmandar ni Victoria kada Borsyo tapnoy patungpalda ti kinadakas. Napanda Borsyo iti purokda a kabalityan tapno ituloy dati agpatay iti tao. Kadagita agundaway adda pay lang met ni Petra iti ayan ni Ina Buana. Napanda iti sirok ti baliti. Maalyaw ni Baket Petra gapo iti karkarna nga angin. Imbaga ni Ina Buana nga agtalinagdalang iti sirok ti baliti. Ngem pagamuan tanakusbo ni Baket Petra. Itagagayem adtoyin tituloy ti nobela tayo nga napaulwan. Batibat. Kabsat Petra! Apa yun? Ay napukaw nanti buot na. Apong Buana, Aneb! Adda kagaya man! bantayam ni Nana Petra. Kahit saan kayo apumanaw diti sirok ti balete. Urean niya pa iti mapasama. Anya! Basta saan kayo apumanaw dito yapong. Sige, pumanawak mo tayong. Ay! Aneb apok! Aganad ka! Ado tinaiwalang abangkay dito'y sentro ti Purok. Nagbaliki ni Victoria iti kinadakas na. Saan pa mabalinda ito eh? Nabilag ti kinadakas ang mga iturturay ni Victoria. Demoy. Ado tinabiktimada dito yan. Saan pa akabailan alapdan? Di ka sumukong, Prinsesa Jesusa. Saan ka sumukong? Anya, tinay kamaskan ka. Nalipatan ka din. Saan ka sumukong? Aramatem, tinay kawaskan ka. Adda sa lakwit mo. Di ka sumuko. Wen, talaga sa anak asumuko. Agyaman na. Tadda ka anang pakirad iti pakinakam ko. Maawatan ka. Tao kalaan. Ngamlaglagi pa. Adi nakabaybay anti apo aman nakabalin. Wen, agtalagakan ko na. Amo ka dinak baybayan. Kat, dawatag matitulong yun. Nalipatam ka din ti amin, ngayon bagbagakan ka. Ado ti biktima ti kinadakas ang makikita. Amumon ti aramida. Wen, nasken amaamuan dagiti otoridad ti napasamak ditoy. Sige, aramidam ti rumbang ani. Katulita, di ka sumuko. Di mo itulo nga agari ti kinadakas. Bituan Baket. Saro lakay. Addan dagiti na panagala iti abasto tayo dito'y simbaan. Ado ti insangpet da abagas kandelata. Desidido dan ang makipagyan ditoy. Mamati daan na talgad tayo dito'y simbaan. Kasmet kadataa. Amuta ang nataltalgad nga adayo ditoy. Ngam iti balay ang nagdagusan ta. Ado ti maragsakan iti inaramid ta lakay. Ado ti mangidayaw kadata. Taasino nga minti mangipagarup adatapay laeng at agasulsulinek. Tinakapanunot anang isubli iti simbaan iti sigud alangana. Dayta tiga puna adayawon data, Saro. Naimimbag pay ket kano,
Tadata asaan aman na kimisa tinakapanunot anang dalos iti simbaan. Nga uray awan ti padi amang mismisa. At dan tumot la siguro umay ditoy. Kasta ti ko na ni Manang Mamerta. Saan tumaten ang maulit ti pananganlilaw ni Victoria kadagiti dadduma a tao. Bituin, sika ti ina ni Victoria. Anya nga ti aramidan naken ka no makita na ka. Anya ti kayat mo asawan, lakay. Ang mga nuad da maaramidam. Tapno, idyan nan ti kinadakis na. Da kayo gayam ti ibagbagan ni Manang Mamerta. Ina Lorenza. Ay, word, Saro. Imbagta na kaumay kayo. Imbaga ni Manang Mamerta. Apimanaw kayon ditoy. Idi awanan ti simukat iti naudi apadi anay destino. Ay, at ito kasaritaan ti kapo na barok. Patsya ka di mo ambo. Masigurado ngamin nga awan makaiturod amang ibaga kada kayo iti asawam. May papan iti anya, ina. Maipapan iti kapuna. Duapay, anapilitan kami iti day di asawa kapimbanaw ditoy. Ha? Dakkel ti pakainaikan ti ipapanaw mi, iti napagdeng iti padi. Day di Padre Fortunato San Jose. Ha? Nakasang tinapasamak na. Ay, kasla iti kalman laeng day di apagdeng. Apay ina. Anya tinapasamak iti bagbagayo apadi. Dungeg ka, barok. Salay-sayak, tapno maabuam tinapasamak. Dungeg ka, Saro. Manang Mamerta. Itay pa'y lang agsarsarita da Saro kanti kasangsangpot abakat. Asino ka di day jay? Tsak gayam na ibagakan ka, Bituin. Itala ang makitak dito eh. Isu day jay ti sigo damang imatmaton. Iti panakasaya at ti amin. Iti simbaan. Iti panawan akada pa iti padi ditoy. Tay imbagbagayo ang napabasol iti napagteng ti pade? Jakon ulitin na sa wanday jay. Manang. Patsyak ngay salsalaysay na kani Saro tinapasamak. Agdamag kantulaangan iti asawa, Bituin. Gapo iti daidi agabang. Pimbanaw kamin ditoy. Aging ka anapaneknekan ti amin. Abito ti atapda kada kami. Napabasol kayo apim matay? Gaputa atapon da akayat yu abukudan ti gamang? Wan. Gemkas imbagak itayan. Palso. Tiba ipapan iti nagdinamag. Anay kalyag kabeng iti likodan da ito'y asimbaan. Tingatan na ikali iti kabalit yan, ti bagbaga na agamang? Ay, naibagakan kanti amin barok. Amok, anarikat apatsyan, dagiti imbagakan ka. Gem, at dalatakan kadaytan. Awanen day ti asawak. Awan mo't iti pudir kon dagiti anak ko. Gaputa addan bukod da a pamilya. Iso nga may sa akon nga agbibiyag. Kastagayam. Katangay may sa akon. Ingkadeng ko ti agsubli ditoy. Apaman anaamwak ti mapaspasamak.
Ado ti mabuteng nga agsubli ka dagiti babalay da. Amken dati kalaat nga iraraot dagiti dipay lamam mo a kriminal. Ay, rumbeng amapaksyaat no asino daman, Saro. Rumbeng lang. Kat, asino kano tinang patay iti daydi apadi? Awan na ibagana. Malagip ko tinadakamat na may papanitigaman. Ang mga nutimot na ikali agamang ititawid ko adaga, tinaipadamag dito'y idi. Saro, lipata mo ti may papan iti dayta. Adon tinapasamak adidigraga po iti dayta. Patsek apod no nga adda na ikali agamang, bituan. At dayta ka manen. Dayje abakat ni makapanagnak. Anya, Ado ti jak na damag kini Ina Lorenza. Iso akasaritak tupay ni Ina Lorenza. Ado ti kayat ko amaamuan. May papan kadakwada iti daydi asawa na. At dapay damagem, Saro. Ado, Ina. Ala, agdamag kalaan. Ngam dispensarem no adadyak masumbatan. Ina. Anya ti panggedan daydi asawa yo. Panggedan na ko nam. Wen Ina. Ay, may sa idi akameng, ti makon ko na agirilya, idi panawen ti maikadwa agubat ti sangalubungan. Kasta. No sa anak ngagbidot. Katawunan daydi apong ko daydi asawa yo, Ina. Mabalin. Mabalin na nagkadkadwada pa idi. Ken mabalin met. Nga daam mo na may papan iti na ikali agamang. Ay. Pangaasim barok. Di ka agin tires, idi magpagada agamang. Ina, amuyo ka di. At itawid ko adaga ije bantay. Kat maatap anakay kalian ti adu agamang. Anya, ay sus, di ka agang-angaw barok. Sa anak nga agang angaw, Ina. Nalawat isa ni ko atawid ko. Iso na lang takabakiran. Kat iti paset ang nagtakderan ti duduuganin abalite. Ti maatap anakay kalian ti gamang. Ay, barok, no pudno banday ta. Lipate mon. Biag ti katukad dagiti na ipadabag agasta. Saan, Ina? Ay, di ka mabate. Agsubli ak ijay ayan ti tawid ko adaga. Ay, susapok. Ituloy ko asapulen ti eksakto anakay kalian day di agaman. anya ka di ti mapaspasamak ken ka, Saro. Kunak man no nalipata mo ti may papan iti dayjay. Rigat tayo amin ang arigat, bituan. Nupudno nga da na ikali ijay. Rumbeng lang asak amis mo ti makakali. Tasak ti agtawid. Di ka kadipay nadidigra kadagiti napasaram. Anad lang ti masapol. Unay kamatan, Saro. Kunakla no naglimbungan ti utak mo. Gapoy tinaramid ta dito'y simpaan. Di ka madanagan. Sana nga agaramid iti dakas. Panawan na ka di dito'y. Agsublita ije kabalit yan. Sumurot ka kanyak. Saan? No di ka sumurot, agbati ka nga rod. Urayan ti panagsublik. Kalpasan ang masarakak dayjay tawid ko agaman. Saan? Di mo patuluyan day tapanggap mo, Saro. Yak kayat ang maipada ka kadagiti natayan gapoy ti dayjay. Agpanunot ka kumaan na imbag. Lucifera! Addatan dito'y teritoryo ta. Aginalata. Sa bagay, saan ta matalabannog? Awan pan nakabannog ta. Akas mat iti di pan nakabannog dagiti pasurot ta. Agpalabas ta iti sumagmamanong nga aldaw di ta kuweba. Bayantan dagiti pasurot ta. Paigtuloy dati agpatay iti tao. Ungawan tayo amin at tao. Ah! Sige, umuna akon iti kuweba.
Sumagmamanon nga aldaw akasta ni Kabsat Petra, anib. Apo, ang mga no damat nakakigtutan na. Jakman amo. Ang mga no na imatangan naman ti ipapatay dagiti kaaruba na iji sentro ti Purok. Mabali na kasta, apok. Dinan kayat tiag subli ijay balay na. Manipod imay ditoy. Ado tinatay. Sumagmamanumot ti mapukpukaw. Awan kade tinabate kadakiti pumurok. Adda, Apong. Ngam, kaske ni Apong Petra. Didan kaya teg subli ijay. Nagbakwit dan. Dito nga Apong. Anyamat tinapaliiwiw iti kaaddayo dito balay mi. Naulimak. Iso na laeng tamarik nakti kaadda dagiti di maipalawag abanag ditoy. Apong, di kay danag tasan kayo amaan ano ditoy. Agtalekakken kapok. Mamati ak kadagiti ibagbagam. Agyaman ak no kasta Apong. Ha? Apong, ni tatang ti sumungad. Wen, ni tatang mo. Ngem, apay adi nakadwa ni nanang mo. Urayin ta ang makadanon dito Apong. Maamuan ta. No apay nga imay adi nakadwa ni nanang. Tigameng, tigagaram. Wan, inabuana. Ngam jak kayat amamuan ni Anib anday tatigagarak. Ha, Jak kayat ngay bagamkan kwa na timbagakan ka. wen, jaki bagbaga saraw. Tatang. At iti danom. Inuman yon. Tapno makaginawa kayo. Ay, agyaman ak Anib, barok. Kumusta ni nanang? Apay adiyo mating kuyog. Nasaysaya at matlang no agbati ijay patad. Saan aman ano ijay? Wen matkit di Ken, uray kumada kayo tatang. Agtalinad kayo ijay. Aging ga iti mapaksyat dagiti kriminal. Amkak nga dagdapat dito itawid ko adaga. Kabayatan ti kadami ijay patad. Iso ang nagawid ak. Ne, asino kumamat ti mga gaw iti daytoy tatang? Aduda. Karaman da pari burso. Kanda iti kakadwana. Saraw. Bantayak to itawid ko. Jak itulok nga agawin lang dagiti tao apulos adi nagbannog ditoy. Tatang, anyan to pa'y ti sirbiti amin. Numaisagmak kayo matan. Sa nakto amay sagmak. Tatang, Apay, itulok mo mapasama kanyak ti kastaanip. Nasiglat ka. Iso asikat ti kadwak ditoy. Bantayan tatoy sa nikwa at awid ko. Kaputatawidem tumad na itoy. Ateta, napatadam ko ni ti gusto to'y punang ko. Kasla kabarbarumanan. Kasano? Kat kinalupupan magtanti lati tanabayag anay pasuli. Malagip ko lakit nga ro day ti pan nakagerat ti ramay ko. Day to'y abunan ti asahag ide. Napukulan ti may sa aramay ko. Gapo iti day to'y abunan. Tao iti likudak. Ha? Pari burso? Sabali ti rungiit na. Dakas ti panggabla ito ya. Iba tam ti tangid ko. Pare. Anya ti mapasamak kini Saro. Gagayem. Di uliwan na dinggen dagiti nabat bati pa iapaset. Tinobela tayo na pauluan.
Batibat! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino ken itimat direksyon Jun Ributaso. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo di MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Batibat!